Ko au Pau Sina mei Salt Lake City, Utah. ʻOku ou fie talitali kimoutolu ʻi he efiafi Mōnite ko eni ki he polokalama ʻo e pō ni. Pea ʻoku ou tomuʻa kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko ha meʻa naʻe fai ki ai ha teuteu ʻi he efiafi ni, ke tokoni mai kiate au pea mo kimoutolu foki hono kotoa ʻoku fanongoa mai e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ngali foʻou kiate kimoutolu ʻoku hā atu ko ia ʻi he efiafi Mōnite. Ka koeʻuhi ko e laukonga ko ia ʻo e uike ni, ko e vahe 12 ki he vahe hono 17, naʻa ku fakakaukau ke fakahoko atu ʻetau laukonga ʻi he uike ni ha konga lalahi ʻe ua. ʻI he pō ni te u talanoa ki he vahe 12, ko e vahe 13, pea ʻi he pō Pulelulu te u lave ai fekauʻaki mo e 14 ki he 17. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou ʻasi makehe atu ʻi he efiafi ni. He ʻoku ou hanga ʻo fakatokangaʻi heʻetau kamata ko ia ʻi he taʻu ni, ʻi he taimi ʻoku fakahoko ai e ngaahi laukonga, meimei ʻoku nofo ʻeku fakamatala mo ʻeku fakamamafa ʻaku ki he ngaahi vahe pē ko ia ʻoku toʻo mei ai e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi tefitoʻi tokāteline ko ia ke akoʻi pe fai ʻaki ʻa e fealeaʻaki ʻi he Sāpate ʻo e Lautohi Faka-Sāpate. Ka ʻikai ke toe ʻoku lave ʻaku ia ki he ngaahi vahe kehe ko ia ʻoku haʻu fakataha ʻi he laukonga ʻo e uike takitaha. Ko ia ʻi he efiafi ni ʻoku ou fakakaukau te u kamata ke u lave au ki he ngaahi vahe fakalūkufua mo fakatāutaha, ko e ʻuhinga ke tokoniʻi ai kitautolu ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e Tokāteline ʻo e Fuakava ʻi he taʻu ni. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou ʻasi atu ai ʻi he efiafi ni. ʻOku ou manatuʻi e taimi naʻe fuofua kamata ai ʻa e kiʻi polokalama ko eni. Naʻe fakataumuʻa tokua ia ke fakalokale pē, ke ngata pē ia ʻi Sōleki ni pe ʻi ʻIutā ni, koeʻuhi ke tokoniʻi pē ʻa kimautolu ko ia ʻi ʻIutā ni, ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi laukonga kuo vaheʻi mai. Pea naʻe kamata ko ē e polokalama ko eni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻangāue feʻunga ia ke fai ʻaki e polokalama. Pea mahalo ʻoku ou tui ko e taʻu eni ʻe fā ʻalu ki he nima ʻa e polokalama ko eni kapau tonu ʻeku manatu. Pea naʻe kamata ʻaki ʻa e ʻuhila ko ia ʻoku huluʻi ʻaki ko ē au ʻi he polokalama. Naʻe kamata ʻaki e fanga kiʻi ʻuhila fuopotopoto ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau ʻeka ʻi he taimi ʻoku nau laive ai ʻenau fanga kiʻi telefoni. Pea naʻe ʻomai ia mei heʻeku kiʻi mokopuna fefine lahi, ʻa e kiʻi foʻi ʻuhila ko ia. Pea haʻu leva ha tokotaha e kau fanongo fou mai he feituʻu ʻoku ou fai polokalama ai ʻo sio ki he foʻi ʻuhila. Naʻe ʻalu e tokotaha ko eni pea mo hoku hoa, pea na foki mai, na ʻomai e ʻuhila totonu ko ia ke ngāueʻaki. Naʻa ku sio ki he mahuʻinga ʻo e ʻuhila ʻoku mamafa. Naʻa ku sio ki he tokotaha ko ē naʻe haʻu ʻo ʻomai e ʻuhila ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ko e uitou. Kae hangē kiate au, naʻe loto lelei e uitou ko eni ke tokoni tokua ki he ngāue ʻoku fai. He ʻikai te ne lava ia ʻo tokoniʻi au, pe fai ʻene tokoni ʻi ha ngaahi fakamatala fakafolofola te ne fai, pe haʻu ʻo lea atu he polokalama ko ia ʻoku mou anga maheni ki ai. Hangē kiate ia ko e tokoni te ne lava fai, ko hono kumi mai ha ʻuhila pe ko ha maama, ha floodlight, ke tokoni ki he polokalama angamaheni. Lolotonga e lele atu ko ia e polokalama, naʻe fai hangatonu pē foki pea mei he kiʻi polokalama taʻetotongi. Naʻa ku hanga ʻo ngāueʻaki e kiʻi software ko eni ʻo toki ʻalu mei ai ki he Facebook. Pea naʻa ku fakatokangaʻi ʻe au ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e limitation pe ko e ngataʻanga ʻo e kiʻi software pe ko e polokalama ko eni ia. ʻIkai ke feʻunga ia mo ʻeku fakakaukau ke lava ke hā atu ha ngaahi fakatātā mo ha ngaahi saati mo ha ngaahi PowerPoint presentation kiate kimoutolu, ʻo fekauʻaki mo ʻetau polokalama. Ko ia naʻe kumi leva ha polokalama pehē pe ko ha software pehē. ʻA ia ʻoku tau ngāueʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ui ko e Ecamm Live. Pea pau leva ke totongi ʻa e software ko eni, pe ko e kau tama ko eni, fakamāhina. Ka ʻoku tokanga pē ko e lele atu ko e polokalama, ʻoku maumau ʻeku laptop ko ia naʻa ku ngāueʻaki. Naʻe fanongo ha taha ʻi he kau fanongoa ko ia e polokalama ko eni, fāmili ko ia Pesi Hunuaki Nālalafu, ki he palopalema ʻoku hoko. Naʻe tuʻu mai e tangata ko eni ʻo ʻomai ha silini lahi ʻaupito ke kumi ʻaki ʻa e laptop ko ia ʻoku tau ngāueʻaki mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻa ku sio ki he tangata ko eni, ki hono taʻu motuʻa mo ʻene ngāue ʻoku maʻu ai ʻene moʻui. Naʻa ku sio naʻe holi e tokotaha ko eni, tokua ko e tokoni ia te ne fai ke lava ke poupouʻi ʻaki, pea teke ʻaki, pea fakalato ʻaki ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e ngaahi meʻangāue ke ngāueʻaki ki he polokalama ko eni. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou hanga ʻo tokoniʻi e polokalama ko eni he ngaahi founga kehekehe. Kole atu kiate kimoutolu ʻoku mou hanga ʻo lotua e motuʻa fai polokalama. Makatuʻunga he ʻoku kei maʻu ha mālohi mo ha ivi ke fakahoko ʻaki e polokalama ni mo ha ʻatamai lelei. Mo e tokolahi kiate kimoutolu ʻoku mou fai mai e ngaahi comment fakalotolahi mo e poupou koeʻuhi ko ʻetau ngāue ko eni. Pea ʻoku ʻoatu ai e fakamālō kiate kimoutolu ʻi he ngaahi tokoni kehekehe kotoa pē ʻoku mou fai mai ki heʻetau polokalama. Hangē ko ia ko e meʻa ʻoku mou meaʻi, he taimi naʻe uiuiʻi ai ko ia ʻa Siosefa Sāmita ki he ngāue ko eni, naʻe haʻu ʻa Siosefa Sāmita mei he ongo mātuʻa mo e fāmili. Naʻa nau masiva, masiva ange fau ʻi he moʻui fakamatelie. Ka naʻe hanga pē he ʻOtua ʻo teuteu ha kau tangata, mo ha kau fefine, mo ha kakai tokolahi, ke nau hanga ʻo tokoniʻi fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, fakapaʻanga, fakameʻakai ʻa e tokotaha ko eni. He ko e ʻuhinga ko ʻetau ngaahi meʻafoaki ko ia ʻoku ʻomai ʻe he Laumālie, pea ʻoku kehekehe hotau ngaahi meʻafoaki. Ka taimi te tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi hotau ngaahi meʻafoaki pea tau ala fakataha, ʻoku malangalanga pea tupulaki ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Ko e taha ʻo e kakai naʻe hanga ko ia ʻo tokoniʻi ʻa e palōfita ko Siosefa Sāmita mei he kamataʻanga, ʻa e tangata ko ia ko Māteni Hālisi. Pea ʻi he ʻaho ni ʻoku ou hanga ʻo fakahingoa pe te u hanga ʻo fakataumuʻa e polokalama ʻo e efiafi ni ki he meʻa ʻoku ui ko e ʻāngelo tauhi, pe ko e ministering angels. Ko e ngaahi ʻāngelo tauhi ko eni, ʻoku maʻu ia mei he ongo tafaʻaki lōua ʻo e veili. ʻOku ʻi ai e kau ʻāngelo tauhi fakamāmani. Pea toe ʻi ai leva mo e kau ʻāngelo tauhi fakalangi. ʻA ia ʻoku lava ke nau fengāueʻaki ke tokoniʻi koe pea mo au ʻi he fua fatongia ʻo e ngāue ko ia ʻoku ta fai. Ko e tangata ko eni ko Māteni Hālisi. ʻI he Siosefa Sāmita, Hisitōlia Sāmita vahe 1 veesi 61 pehē ai: Ka ʻi he lolotonga homa ngaahi faingataʻaʻia, naʻa ma feʻiloaki ai mo ha kaumeʻa ʻa ia ko ha tangataʻeiki naʻe hingoa ko Māteni Hālisi. Lolotonga ʻene faingataʻaʻia ko ē ʻa e palōfita pea mo ʻEma. Ko e taimi naʻe hiki mai ai ʻa ʻEma mo Siosefa Sāmita pea mei Palamaila ko ē ki Hāmoni, Pennsylvania. Naʻe ʻange he tangata ko eni paʻanga ʻe 50 ke tokoniʻi ʻaki ʻa ʻena fononga mei Palamaila ki Hāmoni. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻosi ai hono liliu ko ē ʻa e Tohi ʻa Molomona, naʻe ʻikai ke maʻu he palōfita pe ko e ha taha ʻo e kāingalotu ha paʻanga feʻunga ke pulusi pea paaki ʻaki ʻa e ʻū tatau ko ia naʻe fakaʻānaua ki ai e palōfita ke tufaki ko ia ʻi māmani. Naʻe hanga ʻe Māteni Hālisi ʻo mortgage, pea naʻe hanga ʻo fakamoʻuaʻi hono faama, koeʻuhi kae maʻu mai ʻa e tola ko ia ke kamata ʻaki ʻa e ngāue ko ē ko hono paaki mo hono pulusi ʻo e Tohi ʻa Molomona. Ko Māteni Hālisi ko ha ʻāngelo tauhi ia. Naʻe hanga he ʻEiki ʻo teuteu, pea ne hanga ʻo fakamolū hono loto, neongo e vā mamaʻo ʻa e taʻu motuʻa ʻo e tangata ko eni mo e talavou ko eni ko Siosefa Sāmita, ke ʻomai ʻa hono ivi mo ʻene koloa ke tokoniʻi ʻaki ʻa e ngāue. Ko e tangata taha ke tau talanoa ki ai, ko ʻŌliva Kautele. ʻI he 1828 naʻe haʻu ʻa ʻŌliva Kautele ʻo hoko ko e faiako ʻi Palamaila. Pea nofo ai he ʻapi ko ia ʻo e ongo mātuʻa ʻa Siosefa Sāmita. Pea taimi naʻa ne fanongo ai ko ia kimuʻa pea toki haʻu ko ia ki he ʻapi ʻo e ongo mātuʻa ko eni, mo ne ʻalu atu ko ē ʻo nau nofo, naʻe toe fie ʻilo lahi e faiako ko eni ʻo fekauʻaki mo e talanoa ʻo e Tohi Tapu pe ko e peleti koula. Lolotonga e taimi ʻoku faiako ai e tangata ko eni, ʻoku hoko ai ʻa Māteni Hālisi pea mo ʻEma ko e sikalaipe kia Siosefa Sāmita. ʻO na hanga leva ʻo hiki ʻa e laʻi peesi ko ia ʻe 116 naʻe mole. Pea ʻi he taimi naʻe mole ai pea ʻave ko ia e meʻafoaki ʻa e palōfita, toʻo mo e ʻUlimi ia mo e Tumemi, toʻo mo e peleti mei ai. Naʻe fakakaukau ʻa Siosefa Sāmita pe maʻu mei fē ha tangata, ha taha, ke hoko ko ha tangata sikalaipe pe tangata tohi kiate ia. ʻI he taimi naʻe nofo ai ko ia ʻa ʻŌliva Kautele ko e ongo mātuʻa ʻa Siosefa Sāmita, naʻa ne fai ko e ngaahi fakaʻekeʻeke he ongo mātuʻa ko e fakahinohino eni, pea mo e tātalaifale naʻe ʻange ʻe Siosefa Sāmita ko e lahi. Kole ki he ʻOtua ʻi he lotu pe ko e hā hono finangalo. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ki ai ʻa e fakamoʻoni ʻo fekauʻaki mo e ngāue ko eni. Ko ia he ʻaho 5 Mē ko ia ʻo ʻEpeleli ko ia ʻo e taʻu 1829, naʻe aʻu mai ai ʻa ʻŌliva Kautele mo Samuela Sāmita ki Hāmoni ki he palōfita. Pea ʻaho 7 ko ia ʻEpeleli, naʻe kamata ai ʻene hoko ko e tangata sikalaipe kia Siosefa Sāmita. Ko ʻŌliva Kautele. ʻI he ʻaho ni, he vahe 12, ʻoku tau talanoa ki he tangata ko ia ko Siosefa Naite, pe ko Joseph Knight. Ko e tangata ko eni, naʻa ne lahi ʻaki ia taʻu ʻe taha ʻi hono taʻu motuʻa ʻia Siosefa Sāmita ko e lahi. Ka he taʻu 1826, naʻe hanga he tangata ko eni ʻo haea ʻa Siosefa Sāmita. Naʻa ne fiemaʻu ʻa Siosefa Sāmita ko e siʻi ke haʻu ʻo ngāue ʻi heʻene faama. Ko e tangata ko eni naʻe tuʻu lelei ʻaupito ʻa ʻene faama, ʻi ai mo e ngaahi meʻa kehe, ngaahi ngāue kehe naʻa ne fai fakataha ʻi he faama ko ia naʻa ne hanga ʻo fakalele. Pea taimi ko ia naʻe haʻu ʻa Siosefa Sāmita ko ia ko e siʻi ʻo nofo ʻia Siosefa Naite pea mo Polly Knight. ko e mali ia ʻo Joseph Knight. Naʻe toki hanga leva ʻe Sāmita ke ne konifaile, pea kamata leva ke falala ki he ongo mātuʻa ko eni. Ko ia naʻa ne hanga ʻo talanoaʻi ki he ongo mātuʻa ko eni ʻa e ngaahi meʻa ko ia kuo hoko ʻi heʻene moʻui, talu mei he ʻuluaki mamata meʻa-hā-mai ko ia ʻo e taʻu 1820. Naʻe tui ʻa Joseph Knight mo hono mali ki he fakamatala ʻa e palōfita. ʻI Sepitema ʻaho 22 ko ia, ʻa ia ko e ʻaho fakaʻosi ia naʻe haʻu ai ʻa Siosefa Sāmita ko e Siʻi ke fetaulaki mo Molonai ki he moʻunga pe ko e tafungofunga Komola. Naʻe ʻuluaki haʻu foki ʻaho 21 pea fekau ke foki. Talaange ʻe he ʻāngelo, haʻu mo ʻema ʻapongipongi he ʻaho 22. Ko e kiʻi saliote ko ia, pe ko e kiʻi loma ko ia mo e hoosi tapuangi mo ʻetau fetalanoaʻaki he pō ni, naʻe ngāueʻaki ʻe Siosefa Sāmita ke na haʻu ko ia ke ʻave ʻa e ʻū lauʻi peleti koula. Ko e ʻoange ia ʻe Joseph Knight. Ko hono ʻuhinga naʻe hanga ʻe Joseph Knight ʻi heʻene tui, mo e fakamoʻoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ngaahi ko eni, naʻa ne ʻiloʻi ko e founga pē ia ʻe taha ʻe lava ai ke tokoni ki he ngāue ʻa e ʻOtua, ko ʻene ngāueʻaki ʻene paʻanga ʻuli he moʻui ko eni ke tāpuekina ʻaki e palōfita. ʻI he taimi naʻe kamata ai ko ē ʻa e liliu tohi ko ia ʻa e ongo tangata ko eni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻataimi ia, ka ha meʻakai feʻunga ke na maʻu. ʻI he taimi ni ʻosi e vaitohi ia, ʻikai toe ʻi ai ha pepa ia ke fai ai ʻa e hiki ko ia ʻo e ngaahi meʻa naʻe tō mei he fofonga ko ia ʻo e palōfita. Naʻe haʻu ʻa Joseph Knight, naʻe haʻu mei Colville ʻo haʻu ki Hāmoni mo e meʻakai, ko e pepa, ko e vaitohi. Ko hono ʻuhinga ke hokohoko atu ʻa e ngāue mahuʻinga ko ia ʻo e liliu tohi. Naʻa ne ʻiloʻi ko e meʻa ia naʻe fiemaʻu tokoni ai ʻa Siosefa Sāmita mo ʻŌliva Kautele. ʻO hangē ko ia ʻoku tau fakahoko ʻi heʻetau ngaahi fatongia fakatauhi, pea heʻetau ʻalu ko ē ki he ngaahi ʻapi, ʻamanaki ke tau ʻalu, tau toe ʻoku ʻi ai ha meʻa kehe te malava ke tokoni ai ki hoʻomou fāmili. ʻI he Fakahā ko ia vahe 12, kuo ʻosi fai ʻene tokoni ʻana ia kia Siosefa Sāmita ko e Siʻi. Naʻa ne talaange ia kia Siosefa Sāmita ko e Siʻi, hanga muʻa ʻo ʻeke ange ki he ʻOtua, ko e hā ha meʻa te u fai ʻe au maʻana. Ko eni kuo ʻosi fai ʻeku fatongia kia koe mo ʻŌliva Kautele. Kuo u ʻomai ʻa e ngaahi necessities mo e ngaahi fiemaʻu ko ia ʻo e moʻui, ke ʻoua te mole homo taimi haʻamo toe ʻalu holo, ka mo nofo tāfataha pē ki he ngāue ko eni. ʻI he taimi naʻe fai ai ʻe Siosefa Sāmita ko e Siʻi ʻa e kole, naʻe maʻu mai ʻa e tali ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 12. ʻI heʻetau vakai ko ia ki he foʻi ʻuluaki veesi ʻe 6 ʻo e vahe ko ia hono 12, ʻoku faitatau ia mo e ʻuluaki veesi ko ia ʻe 6 ʻo e Fakahā ko ia ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 4, ʻa ia naʻe fai kia Siosefa Sāmita ko e Lahi, tamai ko ia e palōfita. ʻI he vahe 6, ʻa ia naʻe fai ia kia ʻŌliva Kautele. ʻI he vahe 11, ʻa ia naʻe fai ki he tokoua, pe ko e taʻokete ko ia palōfita kia Hailame Sāmita. Fai ʻa e veesi tatau ʻi he vahe 12 kia Joseph Knight. Pea toe fai ʻa e ngaahi veesi tatau. Tala mai pē ʻo toe repeat pē, pe toe hanga pē ʻEiki ʻo toe ʻomai ʻa e ngaahi veesi tatau kia Tēvita Uitemā ʻi he vahe 14, ʻa ia te tau lave ki ai ʻi he pō Pulelulu. He tau sio ki he faitatau e ngaahi veesi ko eni, pea tau sio leva pe ko e hā hono ʻuhinga ʻoku faʻa hanga he ʻEiki ʻo ngāueʻaki ke ne toutou hanga ʻo tala mai ʻa e meʻa tatau. Pe ko e repetition, ko hono toutou tala mai ʻo e meʻa tatau. Kapau te tau fakatokangaʻi heʻetau ako ko ia ʻi he folofola, meimei ko e ngaahi meʻa mahuʻinga taha ʻoku tokanga ki ai e ʻEiki, ʻoku ne toutou hanga ʻo fakatokanga pe ʻomai kiate kitautolu ʻi he taimi tatau, ʻi he palōfita tatau, pe ʻoku ne ʻomai ʻi he ngaahi taimi kehekehe ʻi ha kau palōfita kehekehe. Ko ia te tau lau leva ha ngaahi veesi pea mei he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 12 ʻa e foʻi veesi ʻe 9, vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he 9, ʻoku pehē: ʻOku vave ke hoko mai ha ngāue maʻongoʻonga mo fakaofo ʻi he lotolotonga ʻo e fānau ʻa e tangata. Ko e kole foki eni ia naʻe fai ko ē ʻe Joseph Knight. Ko e hā koā e meʻa ʻoku ke fiemaʻu meiate au? Ko e hā e faʻahinga ngāue te u lava ʻo fai maʻau ke u tokoni ai ki he ngāue? Talaange ʻe he ʻEiki, ʻIo, ʻoku ʻi ai e ngāue lahi mo fakaofo. Ko e liliu e foʻi lea faka-Tonga ko e lahi mei he great. Ko e fakaofo mei he foʻi lea faka-Pilitānia ko e marvelous. Ko te tau ʻalu ʻo sio he tikisinale ko ia ʻo e taʻu 1830, 1820. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga kehe siʻi ia ʻoku hanga ʻe he kau papālangi ʻo fakaʻuhingaʻaki e foʻi lea ko ia ko e great, pe ko e lahi, ʻa ia ʻoku tau fakaʻaongaʻi ko eni he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ngata ʻi he ngāue ʻoku fakaofo pea lahi, ka naʻe ʻikai ke mahinoʻi ʻe Siosefa Sāmita mo e niʻihi ko eni ʻa e foʻi scope ko ia ʻo e ngāue, ʻa hono kāfakafa ʻo e ngāue ko ia ʻoku uiuiʻi kinautolu ko ia ke fai. ʻA ia ko hono liliu e Tohi ʻa Molomona, ko e taha ia ʻo e ngaahi ngāue fakaofo ko ia mo kāfakafa ko ia ʻoku tau talanoa ki ai. He naʻe ʻikai ke fakataumuʻa ia ki ha tokotaha pē, pe ko ha matakali, pe ko ha kulupu, pe ko ha siasi. Talamai ʻe he ʻEiki he veesi ʻuluaki, naʻe fakataumuʻa ia ki he fānau ʻa e tangata, ki heʻeku fānau, ki he tokotaha kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai foki, ʻamanaki ke fokotuʻu e siasi ia ʻi he taʻu 1830. Ko e ngāue lahi mo fakaofo ia ʻe taha naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e ʻEiki. Ko hono toe fakafoki mai ʻo ʻene ongoongolelei. Ko hono toe fakafoki mai ʻa hono siasi. ʻA ia naʻa tau talanoa ki ai, ko eni naʻe sio ki ai ʻa Sione Fakahā. ʻA e hola ko ia ʻa e fefine ki he toafa. ʻA ia naʻe fakataipe pe fakafofongaʻi e fefine ʻa e siasi. Ko ia eni ʻe toe fakafoki mai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Vakai, ko au ko e ʻOtua. Talaange ʻe he ʻEiki, ko au ko e ʻOtua. Hangē ko e lea naʻa ne fai ko ē kia Nīfai. Nīfai, ko au ko e ʻOtua. Ko e ngāue ko eni ʻoku ke fai, Siosefa Sāmita. Ko e ngāue ko eni ʻoku ke fai, ʻŌliva Kautele. Ko e ngāue ko eni ʻoku ke holi mai ke tokoni ki ai ʻe Joseph Knight. Ko e ngāue ia ʻaʻaku. Ngāue ʻaʻaku e ʻOtua. Ko au ʻoku ou ʻulu ki he ngāue. Ko au ʻoku ou hoko ko e taki. Ko au ko e ʻeiki vaka, ko au ko e ʻeiki tau ʻo e ngāue ko eni. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi ʻe ngalo ʻiate koe ʻa e tokotaha ko ia ʻoku haʻane ʻa e ngāue. ʻI he taimi lahi foki ʻoku tau hanga ʻo fakamoʻoniʻi, pea tau hanga ʻo taukaveʻi ko e ngāue eni ʻa e ʻEiki. Pea ʻi he taimi lahi ʻoku ui tautolu ki ha ngaahi lakanga fakatakimuʻa ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ngalo ia ʻiate kitautolu ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Ka tau ʻalu tautolu ia mo ʻetau ʻasenita, ʻalu tautolu ia mo ʻetau meʻa ʻoku tau tokanga ki ai, ʻalu kitautolu mo hotau loto, mo hotau poto, ʻo tau leʻei leva ʻe tautolu e ngāue ʻa e ʻEiki, ka tau fai ʻaki tautolu ʻa ʻene ngāue ʻaki hotau poto ko ia ʻo kitautolu. Ko e fakatokanga ia naʻe ʻoange kia Siosefa Sāmita. Fakatokanga ko ia, ko au ko e ʻOtua, ko ʻeku ngāue eni. ʻA ia ʻoku ou meʻangāueʻaki hoku ʻAlo tofu pē taha, ko Sīsū Kalaisi. ʻOua naʻa ngalo ia ʻia koe. ʻA ia ko e lea naʻe fai kia Joseph Knight, lea tatau pē, fai kiate kitautolu. Naʻa ko e fakamatala ʻa e ʻEiki, ka u ka lea ki ha tokotaha, ko ʻeku lea ia kiate kimoutolu hono kotoa. ʻOua naʻa ngalo ʻia tautolu ʻa e ngāue ʻoku tau fai, ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Tokanga ki heʻeku lea. Tā ko e ngāue ʻa e ʻOtua ia, ʻoku fai ʻaki ia ʻa ʻene lea. ʻOku ʻikai ko e lea ʻaʻaku, pe ko e lea ʻa Pita mo Sione, pe ko e lea hoku hoa, pe ko e noni mai ha taha kehe, pe ko e fakamatala mai ha taki ʻe taha. Ko e ngāue ʻa e ʻEiki fai ʻaki ʻene lea, ʻa ia ko hono fakafofonga ʻi māmani, ko e palōfita. Pea haʻu mei ai ʻene lea, ʻo tau hanga ʻe tautolu ʻo fakaʻata lahi ʻa e lea ko ia ʻi he ngaahi feituʻu mo e ngaahi ʻēlia ʻoku tau hoko, ko e taki ai ʻi heʻetau ngāue ko ia ʻi heʻene ongoongolelei. Ko e ngāue lahi mo fakaofo ē ko eni ʻa e liliu e Tohi ʻa Molomona, ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ai? Ko ʻene folofola, ko ʻene lea. Ka neʻineʻi ke lea ʻa Sione ʻo pehē, naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa Folofola. Ko e lea ia. Hoko atu ʻene fakamatala ki he sīpinga mo e natula mo e tōʻonga ko ia ʻo ʻene lea. Naʻa ne pehē ai, ʻa ia ʻoku moʻui mo mālohi. Pehē ʻe he ʻEiki, ko ʻeku lea, pe ko ʻeku folofola, ʻoku moʻui pea mālohi. ʻI he ʻalu ko ia ki he lea faka-Pilitānia, ki he foʻi lea ko ē ʻoku liliu mei ai ʻa e moʻui mo mālohi. ʻOku foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ko ē, ʻoku kātaki pē ʻi he taletale ko ia ʻo e efiafi ni. ʻOku teʻeki ke fuʻu sai e lea Sikoti. Ka foʻi lea faka-Pilitānia ko ē ki he moʻui mo mālohi, ko e foʻi lea faka-Pilitānia ki he moʻui ko e quick, ko e mālohi ko e powerful. Ko ʻetau sio ko ia ʻi he ngaahi sipoti ko ē ʻoku tau mamata, tau toki situʻa atu mei he Super Bowl. Tau sio ai ki ai e kau tangata ai ʻoku hā ai ʻa e foʻi lea ko eni, ʻa e quick pea mo e powerful. Kapau te tau ʻai ʻo fakatātā ki he sipoti, te Ke tau fakatātā he tangata ko ē ʻoku quick, ko e tama ʻoku vave, tama ʻoku fai vave, tama ʻoku veʻe vave. Pea ko e tama ʻoku powerful, ko e tama ia ʻoku mālohi. ʻIkai ke u poto au he ʻakapulu faka-ʻAmelika. Ko e fanongo talanoa pē eni. Ko ia kapau ʻoku hala ʻeku hanga fakaʻuhingaʻi, pea ke ʻiloʻi pē ko e tama rugby au ia, ʻoku ʻikai ko ha tama football faka-ʻAmelika au ia. Hangē ko eni ʻoku ou sio ko eni ki he football faka-ʻAmelika ʻoku sio mei ai. Ko e kau tama ko ē ʻoku vave, ko e ngaahi tuʻunga ko ē ʻoku nau vaʻinga ai ʻi he ʻakapulu, pe ʻoku nau running back, pe ʻoku nau wide receiver, pea ʻoku taʻe mo e tuʻunga taha ʻi loto, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻomai ko e tama ʻakapulu au. Vale mo e kau tama ʻi loto ʻoku nau hanga ko ē ʻo tifeni ko e kau running back. Meimei ko e kau tama ia ko ē ʻoku quick, fai vave. Ko e kau tama ko ē ʻoku mālohi, ko e kau tama ia ʻoku tuʻu ko ē he laine. Nau tuʻu ko ē he offensive mo e defensive line. Pea tau sio ki he ʻakapulu, kau tama ʻoku fai vave, ʻoku nau tolo vaʻinga he tautuaʻa. Kau tama ko ē ʻoku mālohi ka ʻikai ke vave, ʻave nautolu ia monoʻi he fōueti. Ko e taimi ko ē naʻa ku kiʻi vaʻinga tenisi ai, naʻa ku maʻu e foʻi meʻa ʻe ua. Vave, pea toe mālohi. Ko e taimi ko ē ʻoku maʻu ai ʻe ha taha e foʻi meʻa ʻe ua ko eni ʻo fakaʻaongaʻi, pea moʻoni e lau kau Pilitānia, ʻoku unstoppable ʻa e tama ia ko ia. ʻIkai te lava taha ia puke. Feinga ngata ʻa e kalasi ia ko ē, ʻoku nau lava ke hānesi e foʻi meʻa ʻe ua ko ia ʻi heʻenau moʻui fakasipoti. Ko e ʻuhinga ko ē talanoa ʻoku moʻui ko ē ʻa ʻene lea ʻana pea toe mālohi. He ko e lea ko ē ʻa e ʻOtua ʻi he ʻuhinga ko eni. Ko e meʻa ia ʻoku moʻui. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pehē ai, pea māsila ange ʻi ha heletā fakatoumata. Fakatātā ʻe he ʻEiki ʻene folofola ki ha heletā ʻoku fakatoumata. Ko e natula ko ē ʻo e heletā fakatoumata. Ko fē pē ha feituʻu te ke taaʻi ki ai ʻa e hele ko eni, ʻoku ʻi ai e faʻahinga maumau lahi ia ʻe hoko. Pe te ke tā ki he hema, pe te ke taʻao ki he mataʻu, kuo pau pē ke ʻi ai ʻa e ngaahi maumau lahi ia ʻe hoko. Pea hoko atu ʻene fakamatalaʻi ko ia ki he natula heletā māsila ko eni. ʻI hono vahevaheʻi ʻo e ngaahi hokotanga hui mo e uho fakatouʻosi. Ko e hui foki ia ʻoku maʻu mei ai hotau mālohi. ʻA e hui. Ko e uho, toʻo mei he lea, foʻi lea faka-Pilitānia ko ia, ko e marrow. Ko e marrow mo e uho ʻoku ʻomai tautolu ko ē ʻa e vave. ʻEtau longomoʻui. ʻEtau taʻetaʻutu ko ē ki lalo. ʻOku ʻomai e foʻi lea ko ia ko e uho. Ka ʻoku lava ʻe he hele māsila fakatoumata ia ko eni ʻo vaheʻi ʻa e hui pea mei he uho. Pea toe pehē leva he ʻEiki ia, ko ia tokanga ki heʻeku lea. Ua kamata ko ē veesi hono ua, naʻa ne pehē mai, tokanga ki heʻeku lea. Hangē te sio ko ē ha foʻi puke eni, hangē pē te mo e meʻa mai ki ʻutuʻa ʻeku puke isi. Pea ʻoku ʻi ai e foʻi ngataʻanga hē, foʻi ngataʻanga hē. Talamai ki tokanga ki heʻeku lea, kamata ʻaki e foʻi puke eni ko e fai ki ai e talanoa. Pea ne talamai leva ke tau tokanga ki ai, Pea ne toe hanga leva ʻo toe tāpuni mai mei mui ʻaki e foʻi lea ko ia, tokanga ki heʻeku ngaahi lea. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe he ʻEiki kia Joseph Knight. Kapau leva ʻoku ke fie tokoni ki he ngāue ko eni ʻoku ou fai, ko e ngaahi meʻa eni ia ʻe fiemaʻu ko ē pea meiate koe. ʻUluaki, ke ke ʻiloʻi ko e ngāue ko eni, naʻe ʻuhinga ia ke inu melie ai ʻa ʻeku fānau kotoa pē, ʻo tatau ai pē pe ko fē feituʻu ʻi māmani ʻoku nau ʻi ai. Ko hono ua, ke ke hanga ʻo ʻiloʻi ko e ngāue ena ʻaʻaku. Ko au ʻoku ou taki pea ulu ki he ngāue ko eni. Pea ko e meʻa te ke fai ko ē ʻaki ʻa e ngāue ko eni, ko hoʻo malangaʻaki ʻa ʻeku ngaahi lea, pea mo ʻeku ngaahi folofola. Ko e meʻa naʻe fakamahino ange ko ia ʻe he ʻEiki ki he tangata ko eni ʻo fakafou mai ʻi he palōfita. Tohi Hepelū vahe 4 veesi hono 16, ko e lea naʻe fai ko eni ʻe Paula. He ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui mo mālohi, pea māsila lahi ia ʻi ha heletā ʻoku fakatoumata. ʻOku ʻikai ke toki ngāueʻaki eni ʻe he ʻEiki ʻa e talanoa fakatātā pe ko e analogy ko eni ʻi he folofola. Naʻa ne ngāueʻaki ia ʻi he Fuakava Motuʻa. Naʻa ne ngāueʻaki he Fuakava Foʻou, ʻa ia ʻoku fakaongo mai ko ē ʻe Paula kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa Paula. ʻOku ʻasi ki hono vaheʻi ʻo e loto, mo e laumālie. Ko e loto, ʻoku toʻo mai e foʻi lea ko ē ko e soul ʻi he lea fakapilitānia. Ko e laumālie ʻoku toʻo mei he spirit liliu. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he fakatoumata ko eni ʻo vaheʻi ʻa e soul pea mo e spirit. ʻA e uho pea mo e laumālie. Naʻe fakahā mai foki kia Siosefa Sāmita ʻa e ʻuhinga e foʻi lea ko ia ko e soul fakapilitānia. ʻA ia naʻe fakatokangaʻi foki ʻe he kau fakatonga ko ia ʻi he tokāteline mo e ngaahi fuakava ko e moʻoniʻi laumālie. Ko e moʻoniʻi laumālie ko hono fakatahaʻi ia ʻo e sino fakamatelie mo e laumālie moʻui ko ia naʻa ke haʻu mo ia mei he ʻuluaki. Tala mai ʻe Paula ʻi he tā ko e hele fakatātā atu, ʻoku ne lava ke ne hanga ʻo vaheʻi e ongo meʻa ʻe ua ko eni. ʻIkai ke ngata ai, toe pehē mai ʻa Paula ia, mo e ngaahi hokotanga hui mo e uho. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe lau ki ai ʻa e veesi ko ia vahe 12. ʻOku ne fakahā ʻa e ngaahi mahalo mo e ngaahi filioʻi ʻo e loto. ʻI he taimi ʻoku tau ngāueʻaki ai e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku moʻui leva ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tala mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa fufū ko ia ʻo e loto pea mo e fakakaukau. Ko e fakatokanga ia mo e naʻinaʻi naʻe ʻange ʻe he ʻEiki ki he tama ko eni ko Joseph Knight. Veesi hono tolu pehē ai, vakai ʻoku hina ʻa e ngoue ki he utu taʻu. Ko ia, ʻilonga ia ʻoku holi ke utu. Talamai ʻe he ʻEiki ia, ʻosi maau e ngāue ʻe ʻoatu. Hā naʻa ne fai ko ē ʻi he vahe 4 kia Siosefa Sāmita ko e lahi. Kapau te ke maʻu ʻa e holi, ʻoku ui koe ki he ngāue. Talaange ʻe he ʻEiki he veesi 3 ko ē naʻa tau lau. ʻIlonga ʻoku holi ke utu, tuku ke ne ʻai ʻene hele tuʻusi ʻaki hono tūkuingata. Fiemaʻu ke ʻalu fakataha ʻa e holi mo e ngāue. ʻI ai e taimi ʻe niʻihi ia, ʻoku tau maʻu ʻe tautolu ʻa e holi. Ka ʻikai ke tau hanga ʻo tokangaʻi ʻa e konga ʻe taha ʻo e ʻekuesa ko ia, ke fakahoko ʻa e ngāue. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau ngāue pē kitautolu ia ko e fakapuʻia kitautolu ke tau fai, pe ko hono fakakounaʻi kitautolu ke tau ō ʻo fakahoko. Pe ko hono vaheʻi mai pē ko ia ke ke ʻalu ki ai, pea te ke faʻa loto lelei koe ki ai. Pe te ke ʻalu pē koe ʻo fai e ngāue ko ia ko e ʻuhinga ke sio ʻalu e kakai tokolahi ʻo fakahoko e ngāue pehē. ʻA ia ʻoku sai pē ia, ʻe lava pē ngāue ia ʻo fai. ʻE lava e ngāue ia ʻo fai. Ka ko e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ʻo e ngāue ko ia, ʻoku mole meia koe pea mo au, ko hono ʻuhinga he ko hota loto ʻeta holi ʻoku ʻikai ke ʻi he feituʻu totonu. Ko e mahuʻinga e talaange ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita ko e Lahi, pea mo Siosefa Naite. Hili hoʻomo maʻu ʻa e holi, ala mai ki he ngāue. ʻOua te ke toe tuʻu ʻo fakaongoongo tuli, pe te ke talitali ke fekauʻi koe. Tamaioʻeiki ia. Ko e tamaioʻeiki ʻoku fekauʻi he meʻa kotoa pē, ko e tamaioʻeiki ʻoku fakaʻeiki. Ko e sio pē ha meʻa ko ē ke ke ngāue ʻo ala ki ai. Ala. ʻOua te ke toe fakasiosio holo, ke talitali ke sio mai ha taha pea ke toe ala. ʻIkai. Ko e manatu e taimi naʻa ku hoko ai ko e aleleʻanga he taimi naʻe palesiteni ai e tangata ko Semisi Pauʻu. Pea ʻi he ʻosi ʻa e ngaahi tiuti ko ē ʻa e siteiki. Taimi ko ia ʻoku tuʻu holo ai e palesiteni ʻi he falelotu pe fale vaʻinga ʻo pōtalanoa. Mau kamata foki ke mau ala leva kau aleleʻanga tokua ke pelu e sea fakamaau e falelotu, koeʻuhi ʻikai ke sio mai ʻa e palesiteni siteiki ʻoku mau ala. Ko e taimi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ai, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ia ʻe nofo mai. ʻOku ou manatuʻi e pō ʻe taha ʻoku ou ʻalu kātoa e kau tama, kau nofo fakamaau ʻa e falelotu. Ko au pē mo hoku hoa, mo hoku ongo kiʻi fānau. ʻAlu ki he kiʻi fuoloa e poʻuli, naʻe kiʻi fuoloa e pō naʻe fai. Tau fakapapau pē kuo loka kotoa e matapā, kae fekau ke ʻalu e ongo leka ko eni mo e hoa mohe pē he funga siteisini. ʻOsi kātoa e veki mo e fofu pelu e sea mo e ʻatoʻatō eni ke uha ke mopi e fale vaʻinga. Naʻe kumi mai mo e kiʻi meʻangāue ke taʻaki ʻa e kiʻi pūlole. Taimi ʻe lea mopi. ʻOku ou tui pē mau ʻosi siʻi ʻe 10. Kotoa kai mopi ko hale he fakalea mai palesiteni. Ko e taha misi ke te haʻu leva pea ke kiʻi mapumapu ke u ʻilo ke haʻu. Ko hono moʻoni mei tuʻu e tā mafu. Kamata ke lele hake mo e vilisi ʻa e tēvolo he fakalea mai palesiteni. Ko e meʻa lahi naʻa ke toe afe mai ai. Meʻa mai naʻe meʻa naʻe ngalo heni. Pea vele mai sio mai ki he ulo ange ʻa e siasi ni. Ko e fele naʻe fai mai kiate au. Naʻa ku ʻilo lelei pē ko koe pē ʻoku ke kei heni. Ko e talanoa ʻa e kāinga ʻoku ʻikai ke pehē ko e pōlepole. ʻOku ou manako pē ke toʻo mai ngaahi talanoa lelei mo e ngaahi talanoa ʻoku ʻikai ke sai mei he ke hoko ko e fakatātā ki he lēsoni mo e talanoa ʻoku tau fai. Naʻa ku ʻilo ko koe pē ʻoku kei heni. Ko hono ʻuhinga he ko e taimi ko ia naʻe silaʻi ai au mo hoku hoa. Ko e ʻuluaki fuakava ia ki he muʻomuʻa ʻa e ʻOtua mo ʻene meʻa kotoa pē. Naʻe mahino ia ki ai, mahino ia kiate au. Ko e ʻuhinga ia naʻe loto fiemālie pē ke mohe pē mo e fānau. Ko e ʻuhinga he ko e holi mo e loto, ko e holi ʻoku haʻu ia mei he loto. Naʻe tuku ia, pea fokasi ia, pea nofo taha, pea faʻoaki ia ʻi he feituʻu totonu, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea tuʻusi lolotonga ʻene kei ʻaho. Koeʻuhi ke ne tokonaki maʻa hono laumālie ʻa e fakamoʻui taʻengata ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi lea ko eni ko e ʻaho. Kei ulo mai ko ena. Hangē te au ko e taimi ia, pe ko e time frame ia ʻoku ʻomai ke fai ai e ngāue. ʻA e ʻaho ni, ʻa e taimi, momeniti ko eni. Tau ʻilo ko e utu tau hangē tau tupu hake ʻi Tonga, fonua Motuʻa. Ko e ʻalu ko ē ki ʻuta ʻi he efiafi Tokonaki, ke tokonaki mai ki he ʻaho Tapu, naʻe fai ia he lolotonga ko ia ʻa e ʻaho. He ko e taimi ia ʻe lava ai e ngāue ʻo fakahoko. Ko e utu taʻu ʻoku talanoa ki ai e ʻEiki, ko e ʻaho ni. ʻOua te ke toe sio koe ki ho kuohili. Ko kitautolu kotoa ko eni ko e kau fai angahala ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku ngaohi ʻe he ʻEiki e kakai ʻoku ʻikai ke nau haohaoa ʻi he ngāue ʻoku ne fai. Ka ʻoku ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu ʻaki ʻene ʻomai e ngaahi sitepu mo e ngaahi founga ke tau fai, ke tau hoko ai ʻo maʻa pe māʻoniʻoni feʻunga ki heʻene ngāue. Talamai ʻe he ʻEiki ia, ko e foʻi taimi pē eni. Ko e ʻaho pē eni. Ko e meʻa naʻe lea ko ē ki ai ʻa ʻAmuleki ʻi he tohi ʻa ʻAlamā vahe 34, veesi 31 ki he 32, naʻa ne pehē ai, ko eni ʻa e taimi mo e ʻaho ʻo hoʻomou fakamoʻui. Ko e moʻui ni, ko e taimi ia ki he tangata ke teuteu ai ke feʻiloaki mo e ʻOtua. Talamai ʻe ʻAmuleki ia heni, hangē ko e lea ko ē naʻe fai ko eni ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita. Ko e ʻaho eni, ko e taimi pē eni. Ko e taimi ke pē ke tuku ki ʻapongipongi. Kamata he ʻaho ni, ka ʻi ai ha meʻa ʻe toe, hoko atu ki ai e ngāue ʻapongipongi. Ka ʻoua naʻa tau ngāueʻaki e meʻangāue ko ia ʻa e tēvolo ko e fakatoloi ʻi heʻetau moʻui. Tau fakatoloi ʻa e meʻa kotoa pē. Pea hoko mai ha taimi, ʻikai toe ha faingamālie ia ke fai ha ngāue. Hangē ko eni. Taimi lahi foki ʻoku ou manako ki he vaʻinga ko ē ko e pikapolo. Pea u fakatoloi pē, ʻoku ke faʻa ʻalu ki he spa, ki fakamāsino. Pea ʻalu ki fakamāsino, ko e feinga ke pāpela. ʻAlu pē ki fai kiʻi cardiovascular, ko e lele pē mo e kiʻi luelue. Hiki hiki pē fanga kiʻi weight lelei. Ko hono ʻuhinga ke teuteu e sino ki he faʻahinga vaʻinga ʻoku ou manako ki ai. ʻOku ʻaho pē pongipongi ko, toki ʻai pē pongipongi. Toki ʻai pē pongipongi. Toki ʻai pē pongipongi. ʻA ʻosi atu e uike, ʻosi atu e uike. Kae hoko pē foki e maʻu meʻatokoni ia. Ko e meʻa leva hoko, hoko mai e mahamahaki. Taimi hoko mai puke, te mate kita he ʻalu pikapolo. Taimi hala foki ia. Ko hono ʻuhinga ko e taimi ko ē, ʻaho ko ē naʻe tonu ke fai ai, ko e fai ha meʻa kehe. Fai pē hano fakatoloi. Pea aʻu ki he taimi ko ē ʻoku ʻikai te u lava ʻo fai ai e ngāue ko ia. Pea u holi au, mo fakaʻamu ke u ʻalu fakahoko e ngāue ko ia. ʻUhinga ki ai ʻa e talanoa ko ia ʻa ʻAmuleki ko eni. Pea ʻio, vakai ko e ʻaho ʻa e moʻui ni. Ko fē ʻaho? Lolotonga ko ē ʻeta kei maʻu ʻa e mānava moʻui. Ko e ʻaho ia ʻo koe, ko e ʻaho ia ʻoku. Ko e foʻi taimi ia kuo ʻomai ai kia koe mo au ke ʻai ai ʻeta hele tuʻusi. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai he kamataʻanga ʻetau polokalama. Ko e ngaahi founga kehekehe te tau tokoni ai ki he ngāue ko eni. ʻOku ʻikai ko e fakapaʻanga pē, ka lahi pea fele pea hulu ngaahi founga kehekehe te tau ʻalu nima ʻo tokoni ai he ngāue ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa ʻAmuleki. Kimoutolu ke ʻoua naʻa mou toloi ʻa e ʻaho ʻo hoʻomou fakatomala ʻo aʻu ki he ngataʻanga. He ka hili ange ʻa e ʻaho ʻo e moʻui ni, kapau ʻikai te mou fakaʻaongaʻi Fakaʻaongaʻi hotau ngaahi ʻaho ʻi he moʻui ni, ʻe hoko mai ʻa e pō ʻo e fakapoʻuli, ʻa ia ʻe ʻikai lava ke fai ai ha ngāue. Talamai, ʻoua te ke toloi. He ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe hoko mai mahamahaki, pea hoko mai mo e mate, ʻikai toe lava ha ngāue ia ʻo fai. Tau toki fakaʻānaua. ʻIlo pē ko e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai, ʻoku hoko ki he tokotaha kotoa pē. Taimi ʻetau moʻui langilangi, taimi ko ē ʻoku mou tuʻumālie, mou siosio kehe, mou tō-mataʻi-lau. Kae ʻoua leva pē ke ala mai ʻa natula ke mou mahamahaki, kuo mou taufā mai ʻiate au. Pe ko e taufā vaivai mo faingataʻaʻia mai, mo fengataliaki mai ke fēfē. Ko e hā leva ha ngāue te ke lava ke fai? He ko e ʻaho ia ko ē naʻa ke mateuteu ai, naʻa ke iviivi ai, naʻa ke koloaʻia ai, naʻa ke talēnitiʻia ai. Hanga ʻe koe ia ʻo fakatoloi. Naʻe lea foki ai e ʻEiki ʻi Sione vahe 9 veesi 14 ʻo pehē, ʻoku totonu ke u fai ʻa e ngaahi ngāue ʻa e ʻEiki kia au. ʻOku totonu ko Sīsū ke u fai ʻe au ʻa ʻeku ngaahi ngāue. ʻOku te ʻai au kiate au. Totonu ke fai ʻe Paula Sīnaua ʻene ngaahi ngāue. Hoko atu e veesi. ʻO ia naʻa ne fekau au. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe talaange ko ē kia Siosefa Naite ʻo fakafou mai ʻa Siosefa Sāmita. Ko e ngāue eni ʻaʻaku. ʻOku uiuiʻi kitautolu ʻe he ʻEiki ke ngāue. ʻA ia ko tautolu ko e kau fakafofonga kitautolu ʻo Kalaisi. Ko ia naʻa ne fekauʻi kitautolu. ʻOua naʻa ngalo ia heʻetau fai ʻa e ngāue ko eni. Hoko atu e lau ko ē veesi. Lolotonga ʻene kei ʻaho. Naʻe ʻiloʻi lelei pē ʻe he ʻEiki ia ʻa e talanoa ko eni. Ko hono ʻuhinga ia naʻa ne toe ʻomai ai ʻa e kupuʻi lea tatau ʻo fakafou mai ʻene palōfita kia Siosefa Naite. Ko e ʻaho eni, ko ʻene ulu hake pē laʻā, ʻoku ʻi ai e ngāue ke fai. Kiʻi kehe siʻi foki ia mei he ʻaho ko eni kuo u litaea. Taimi naʻa ku kei ngāue ka talu haʻu ki ʻAmelika ni, ko e taʻu eni ʻe 40 ʻeku ngāue he fonua ni. Pea u toki litaea. Pongipongi kotoa pē, ʻoku ou ʻā, ʻi ai e taimi vahaʻa ʻe 3 mo e 4, ko e taimi ʻā ia. Ko e teuteu ʻa e meʻa fakalaumālie, teuteu ʻa e kiʻi kai pongipongi fakatuʻasino ke ʻalu ki he ngāue. Ko e tō ko ē laʻā, ko e foki ki ʻapi, maʻu ha mālōlō, teuteu ke toe ʻalu he ʻaho ʻe taha. He ko e ngāue naʻa ku fai ʻoku lava pē ʻo fai lolotonga e ʻaho. Ko e ngaahi ngāue ʻoku lava fai he poʻuli. Ko e ngāue ko ē naʻa ku fai ʻoku fai pē he ʻaho. Ko e poʻuli ʻoku ʻikai fai ha ngāue. Tāpuni e kautaha ē, ʻo e kakai ia mohe. Ke toe fai ha ngāue ia ai. ʻIlo lelei ʻe he ʻEiki ʻa e taimi totonu ko ē ke fai ai ʻetau ngāue. Hoko atu e lau pē, he ʻoku haʻu ʻa e pō, ʻoku ʻikai faʻa ngāue ai ha tokotaha. Ko e taimi ia ʻe haʻu ai e pō, mamalu mai e poʻuli, ko e taimi ia mālōlō. ʻE ngaahi ngāue ʻoku lava pē fai he poʻuli, ʻe kau tamai ʻa te ʻoku lava pē huluʻi mai meʻalele, ke maha mai huila, reni mai faulu, hoko atu ke ngāue. Ko e ʻuhinga e ʻEiki ia, ke ʻoua naʻa tau fakatoloi, ka tau fai e ngāue lolotonga ko ia ʻene kei ʻaho. Veesi hono 4 pehē, ʻio, ʻilonga ia te ne ʻai ʻene hele tuʻusi, ʻo tuʻusi, ʻoku ui ia ʻe he ʻOtua. Talamai foki kia Siosefa Sāmita ko e lahi, ʻuluaki maʻu ʻa e holi he vahe 4. Ko eni ʻoku talamai ʻe he ʻEiki he veesi ko eni ia. Kapau ʻoku teʻeki ke maʻu e holi, ka ke sio pē ha meʻa ʻoku ʻi loto koe ke ke ala ai, ala mai koe. Ala mai koe ke ta ala fakataha. Hangē ko e talanoa ko ē tohi Mātiu ki he hamonga. Ala mai koe ke ta ngāue fakataha. Ke u luelue pē ʻi ho tafaʻaki. Hoko atu e lau ko ē veesi. Ko ia, Kapau te ke kole meiate au, te ke maʻu. Kapau te ke tukituki, ʻe toʻo kiate koe. Talaange leva ʻe he ʻEiki ki he kau tama ko eni, ko e founga eni ʻetau ngāue. Ka mou aʻu leva ki ha meʻa ʻoku mou faingataʻaʻia ai, ʻoku ʻikai ke loko mahino lelei, hangē ʻoku kiʻi ʻuliʻuli lātai ki he vakai, pe ʻaoʻaofia ki he sio, ko e fiemaʻu ke ke kole mai kiate au. ʻO hangē ko e ngaahi vahe te tau ako ki ai he taʻu ni. Ko e tali ia ki ha ngaahi kole. Ko e tali ia ʻo ha ngaahi lotu. ʻO kau kia Siosefa Sāmita, ʻo kau ki ha niʻihi kehe, ʻo kau ki hono fāmili, pea mo e siasi. Talaange ʻe he ʻEiki ia, kole. Pea toki pehē mai leva ʻe he ʻEiki hono hoko, ʻikai ke ngata ʻi hoʻo kole, tukituki. Ko e tukituki foki ia ko ha ngāue ʻoku te fai. ʻOku ʻikai ke pehē ʻe he tuʻu he matapā ʻo uiui ki loto. ʻIkai, kapau te uiui, kapau mo tau, mo tau pē ʻoku fai ngāue. Ko e tukituki ia ko e ʻaho ko eni ma ʻo tātāʻi ʻaki e mata foʻi ngāue ke fai. Ko e taimi lahi ʻi heʻetau fafanongo pē tautolu ʻo kole ʻataʻatā pē ki he ʻEiki. Vahe 8, mo e vahe 9 naʻa tau situʻa mei ai. Naʻe akoʻi ai ʻe he ʻOtua kia ʻŌliva Kautele. Naʻe ʻikai te ke fakakaukau koe ki ai. ʻIkai ke ʻi ai haʻo tukituki ʻau ʻe taha. ʻIkai ke ʻi ai haʻo fekumi ʻau ʻe taha. Ke pehē ke ke ʻalu ʻo hakule. ʻAlu ki he ʻinitaneti, ʻalu ki he ngaahi maʻuʻanga tohi ʻa e siasi. Ngaahi maʻuʻanga tohi ʻa e siasi. ʻO tukituki. Fai ai hono tafi mo hono fekumi. ʻOsi, pea ke toki kole mai kiate au. Ko e foʻi ʻekuesa pe ko e foʻi fōmila ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ke fai ʻaki ʻene ngāue. Ko ʻetau tukituki, fai hotau lelei taha ʻi he ngaahi fatongia ʻoku tau fua. Pe ko e tamai koe, pe ko e faʻē koe, pe ko e taki koe, pe ko e mēmipa koe. Fai ʻetau lelei taha ʻi he ngāue ko eni ʻoku tala mai ki he ngaahi fakaʻosi mo lahi ko eni ʻoku ta engage ai he ʻaho ni, ʻoku ta femoʻuekina ai hono fakahoko. Pea ʻosi ko ia, ʻa ke kole mai kiate au. Te u hanga leva ʻo ʻoatu ʻa e ivi. Te u ʻoatu au ʻa e maama mo e moʻoni kiate koe. He ko au ʻoku haʻaku ʻa e maama pea mo e moʻoni. Ko ia te ne fakamaamangia ʻa hoʻo vakai mo hoʻo fakakaukau. ʻAi ke ʻomai e founga ko ia ke fai ʻaki ʻene ngāue. Veesi 6 pē. Ko eni hangē ko hoʻo kole, ko e kole ʻuhinga naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita, kole ange muʻa ki he ʻOtua ha meʻa ʻoku ne fiemaʻu meiate au. Vakai, ʻoku ou pehē, ʻoku ou pehē kiate koe, tauhi ʻeku ngaahi fekau, pea ʻe feinga ke ʻomai ʻe fokotuʻu e ngāue ʻa Saione. ʻOsi ʻene fakamatalaʻi ʻa ʻene ngāue mo e founga ko ē ʻoku maʻu ʻaki ʻene lea, pea meʻa ʻoku fiemaʻu meiate kitautolu ʻa e holi mo e anga e founga ngāue ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki meiate kitautolu. Talamai ʻe he ʻEiki ia, tauhi ʻeku ngaahi fekau. ʻI he konifelenisi naʻa tau toki situʻa mei ai, ʻa e lea naʻe fai ʻe ʻEletā Oaks ʻoku pehē, Following Christ. Muimui ʻia Kalaisi. Pea ne fakatātā foʻi talanoa ai ki ha tamai mo hano foha. Naʻa nau ō mai ʻo fai ʻena fakapuna lofa. Pea taimi naʻe kamata ke ʻalu hake ai e lofa ko eni ki māʻolunga, kamata foki ʻalu hake e lofa fetaulaki mo e ngaahi ʻea ko ia ʻi ʻolunga. Naʻe kamata ke faingataʻaʻia e kiʻi tamasiʻi ko eni ke puleʻi ʻa e lofa ko eni. Naʻa ne fakakaukau leva ke ne hanga ʻo tuʻusi ʻa e afo mei hono nima ki he lofa. Naʻe talaange ʻe heʻene tamai, kapau te ke tuʻusi, ʻe ʻalu hake pē ʻa e ʻofa pea tō ki lalo. Pea hanga leva ʻe Tāvita ʻo fakahoa ia ki he mahuʻinga ko ē ʻetau tauhi e ngaahi fekau. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fuakava ko ia ʻoku tau fai pea mo e ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo nonoʻo pe haʻi ai kitautolu ki he ʻOtua mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Talaange leva ʻe he ʻEiki ki ai, Sionaite, tauhi e ngaahi fekau. Piki mai kiate au. Tuku mai ho afo. Tuku mai ho kiata pea mo e taupoʻotānua. Ke ta umauma taha pea ta haʻa mohe taha ʻi he ngāue ko ē ʻoku ta fai. ʻA ia ko e hā e ngāue ʻoku ta ʻomai ke fai? Ki hono fokotuʻu langi pea mo hono fokotuʻu ko ia ʻo Saione. ʻA hono puleʻanga, ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi māmani. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Vakai, ʻoku ou lea kiate koe, kae ʻumaʻā foki ʻakinautolu kotoa pē, ʻikai ke ngata ai ko Sionaite, kau ʻApakasi naua, kau ʻi tautolu fanongo. ʻA ia ʻoku ʻiate kinautolu ʻa e ngaahi holi, ke ʻomai mo fokotuʻu e ngāue. Tā ko e ngāue ʻoku ta fai ʻo hangē ko ē naʻe ʻoange ki he kau tangata, kau mēmipa ʻi he siasi kimuʻa, ke ʻomai pea fokotuʻu ʻa Saione. Ke fokotuʻu hono puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fokotuʻu mo hono siasi. Pea hoko ʻetau tōʻonga moʻui ko ha maama ʻoku tutu, pea hili ki he funga pohafua. Pea toe pehē leva he veesi hono valu. Pea ʻikai lava ha taha ke tokoni ʻi he ngāue ni. Ko e ngāue ko hono fokotuʻu ʻo Saione, pea mo hono langa ko Saione, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻulungaanga ia ʻoku totonu ke hoko ia ko e konga ʻeta moʻui. ʻOku fīfīʻaki ia ʻeta moʻui fakaʻaho. Ngali ʻo tala mai e ngaahi ʻulungaanga. Pehē ai, ke lava tokoni ki he ngāue ni kapau ʻikai te ne loto fakatōkilalo. Ko e humility, ko e humble, ko e anga fakatōkilalo. ʻIkai ke pehē ko e anga fakatōkilalo ia ke haʻu pē kakai ʻo faʻiteliha noaʻia ʻia koe. Meʻa ʻoku nau fie lea ka ko e meʻa ʻikai ko e ʻuhinga pehē. ʻUhinga ia ki hotau loto, ke tau tukulolo ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ke ʻalaini hotau loto mo hono finangalo. Veesi hono ua ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ia, pea fonu ʻi he ʻofa. Ko e ʻuhinga ʻoku tau fai ai e ngāue ko eni, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ki he ʻOtua. ʻIkai te fai ha faʻahinga ʻuhinga ke maʻu haʻatau langilangi, pe ko haʻatau koloa, pe ko haʻatau paʻanga, pe ke ʻave ai ha talanoa ʻi hotau ngaahi hingoa ʻi māmani. Tau fai pē ʻatautolu e ngāue ko eni, taha mātea pē, ko ʻetau ʻofa mo houngaʻia ʻi he angalelei mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne fai kiate kitautolu. Toe hoko atu, ʻo maʻu ʻa e tui, ʻamanaki lelei, mo e manavaʻofa. Pau ke tau tui ki he ngāue ni. Pau ke tau ʻamanaki lelei ki he taumuʻa ʻo e ngāue ko eni. Pea tau maʻu pea mo e manavaʻofa. Ke sio atu pē ko ʻeku ʻalu ki he mokopuna ko Houston ʻoku taʻu 8. Naʻa mau ʻalu ki LA he ngaahi uike pē ua mane toki mahili atu. Mau afe mai ki he fale beef bowl ʻo fai ʻemau kai. Tā ko ē ʻoku kilofi ʻe he mokopuna, ʻOku ʻi ai e kiʻi tama homeless ʻoku hū mai ki he fale pifipolo. Ko e kole ke ne fakaʻaongaʻi ʻa e fale mālōlō, tapu ange ko ʻetau fetalanoaʻaki. Ko e lao foki ʻo e ngaahi falekai ko eni ia, kuo pau ke ke ʻalu koe ʻo fakatau ha meʻa ka ke toki lava ngāueʻaki. He naʻe ʻikai te u meʻa noaʻia ʻaʻaku naʻe fai. Naʻe ʻikai te u hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e hū mai e tama ko eni. Ka kuo ʻosi muimui ʻe he fofonga ʻo hoku moʻui ʻa e tangata. Taimi naʻe hū ai e tama ki tuʻa, naʻe tuʻu atu e mokopuna mo e ʻina mo e sēniti ʻo ʻoange maʻana. Ko e lava ʻofa. He ʻoku fanauʻi ʻe he manavaʻofa ʻa e ʻofa. ʻOku ou fakamālō ki he mokopuna ko eni heʻene akoʻi mahuʻinga au ʻi he ʻaho ko eni. Hoko atu e fakamatala ʻa e veesi. Pea anga fakamaʻumaʻu ʻi he meʻa kotoa pē ʻa ia ʻe fakafalala kiate koe ke ne tauhi. Lea pē fakapilitānia ko e temperate. Ko e ʻuhinga ke te fakamaʻumaʻu, taitaive. ʻOua te te ngutu ʻoho, ʻoua ke pē meʻa ʻoku te ʻoho. Ka kolosi ha taha ʻi muʻa he te meʻa lele he freeway, kiʻi fakamaʻumaʻu. He ko e meʻa ʻoku tau fihia kotoa pē ai. ʻI he ngāue ko eni ʻoku tau fai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ʻulungaanga fakamaʻumaʻu ia. Pe ko e temperate. Mahino lelei e ngaahi ʻulungaanga kehe naʻa ku talanoa ki ai. ʻOku ʻikai ke faʻa talanoa ha taha ia ki he meʻa ko ē ko e anga fakamaʻumaʻu. Ko e tangata ko ē ʻoku hoko ko e ākonga moʻoni ʻa Kalaisi ʻoku anga fakamaʻumaʻu. ʻIkai ke hangē ko Pita ʻi he taimi ko ia naʻe haʻu ʻa Siutasi mo e kau sōtia ki he ngoue ko Ketisemani ke lavakiʻi ʻa e ʻOtua. Naʻa ne unuhi ʻene heletā. Naʻe ʻikai ke fakamaʻumaʻu e loto ʻo Pita. Naʻe ʻikai ke ʻai e hele ki hono ʻaiʻanga. He ʻoku ʻikai ke faingataʻa ia kiate ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ke ui ki he ʻOtua ke haʻu ha lisione ʻo e ngaahi tau, ngaahi hosite ʻo e langi. Ke fakaʻauha ʻene ko eni. Ke tau fakahoko e ngāue ʻa e ʻOtua, fiemaʻu ke tau fakakātaki. Ke tau anga fakamaʻumaʻu. Veesi hono hiva ʻoku pehē: Vakai, ko au ko e maama mo e moʻui ʻo e māmani. ʻA ia ʻoku ou lea ʻaki ʻa e ngaahi lea ni, ko ia: Tokanga ʻaki ho tūkilingata, pea toki ui koe. Talaange ʻe he ʻEiki ʻo kamata, ko au ko e ʻOtua, ko e ngāue naʻaku. Toe talaange leva ʻe he ʻEiki he fakaʻosinga ko e veesi hiva: Ko au ko e maama mo e moʻui ʻo māmani. Tokanga ki heʻeku ngaahi lea. Tauhi pau ki ai. ʻE fakamatala ʻe he kau palōfita ʻo e Siasi ʻo pehē, ko ʻetau talangofua ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, ʻoku tau talangofua ko e foʻi lea fakapilitānia ko e exactness. Ko e fai pau. ʻOku ʻikai ke pehē ke tala mai ke pehē pea tau toe piko tautolu ki hē. Tau pehē ko au ko e maama pea mo e moʻui. Pea kapau te ke fakahoko e ngaahi meʻa ko eni, te ke aʻusia e ngaahi tāpuaki ko ia. ʻOku ou vakai ki he taimi, feʻunga pē taimi ʻaho ni mo e vahe hono 12. ʻI heni pē ʻapongipongi, te u toe fakahoko atu ai e vahe hono 13. Ko e ʻuhinga ko e nono ʻetau taimi. ʻE kāinga, mo e fāmili pē siʻi hono ʻaki, tā hala ko. ʻOku lahi e ngaahi faingamālie ke tau tokoni ai ki he ngāue ko eni. Pea tau hoko ko ha ʻāngelo tauhi ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e veili. ki he niʻihi ko ia ʻoku tau sio pea fakatokangaʻi pea fakapapauʻi ʻo ʻilo ʻoku nau fiemaʻu e ngaahi tokoni ko eni. Pea ʻi heʻetau tokoni ko ia, ʻoku lava leva e niʻihi ko honau ngaahi meʻafoaki fakalaumālie ke vahevahe mai honau ngaahi meʻafoaki, ke lava ke ʻinasi tatau ai ʻaki kitautolu hono kotoa, pea hiki hake ʻetau moʻui ki ha tuʻunga ʻoku toe lelei ange mei he ʻaneafi. Manatuʻi muʻa ʻoku ui kitautolu ki he ngāue. ʻA ia ko e ngāue ko eni ko hono fokotuʻu mo hono langa ʻo Saione. Pea ʻoku fai ʻaki ia ʻa e ngaahi lea mo e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. Kae fiemaʻu ʻa e ʻulungaanga ʻo e tui mo e ʻamanaki lelei, ʻa e ʻofa mo e manavaʻofa mo e anga fakamaʻumaʻu. Pea ko koe pea mo au ke fakahoko ʻaki ʻeta ngāue pea ta ʻiloʻi ko Sīsū Kalaisi ko e ʻulu ia ki he ngāue ko eni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.